amser am rhywbeth i fita? Na! Na, mae hwn ar gyfer ein harbrawf cynta ni. Pwy sy'n gwybod be dwi'n ei olygu pan dwi'n dweud bod rhywbeth yn arnofio? Mae'n fel aros ar y top. Ie! Os mae rhywbeth yn arnofio mewn dŵr er enghraifft, mae fel ta fe'n nofio ar ben y dŵr. Oce, a be dwi'n meddwl pan dwi'n dweud bod rhywbeth yn suddo? Mae'n meddwl mae'n mynd suddo lawr i'r gwaelod. Yn union. Arnofio, suddo. Arnofio, suddo. Arnofio, suddo! Beth am y grawnwin 'ma te? Be fydd yn digwydd i hwn? Fydd e'n arnofio neu fydd e'n suddo? Arnofio! Gadewch i ni weld. Pawb i godi'r grawnwin. Ni'n mynd i ollwng e mewn i'r dŵr. O! Suddo. Nath e suddo'r gwaelod. Mae'r grawnwin yn drymach na'r dŵr. Pawb i dynnu'r grawnwin allan gyda'r ffon yn ofalus. Tro 'ma, 'yn ni'n mynd i ychwanegu halen i'r dŵr i weld be fydd yn digwydd. Pawb i ychwanegu'r halen mewn i'r cwpan. Wow. A cymysgwch yn dda gyda'r ffon. Pam bod angen halen? Da iawn bawb. Ni'n rhoi'r ffyn lawr. Be fydd yn digwydd nawr te pan ni'n gollwng y grawnwin mewn? Ni ddim yn gwybod. Gan i weld. Pawb yn barod? Mewn o fe! Waw! Mae'n arnofio. Ie! Yeah, a fe'n arnofio. Mae ychwanegu'r halen i'r dŵr wedi wneud i'r dŵr fod yn drymach na'r grawnwin. Mae fel tase'r dŵr yn dal y grawnwin i fyny ac yn stopio fe rhag suddo. I ni wedi newid dwysedd y dŵr. Mae hynny'n golygu fod y dŵr yn drymach.